Dagiti proverbio sangapulo ket dua. Ti tao amang ipateg iti sursuro kayat na ang maibaga ti nagbitutan na kinamaag ti manggura ti panakaisuro. Maragsakan ti apo kadagiti naimbag at tao ngem o kumen na dagiti agpanggep iti dakes. Awan talged iti kinadakes ngem natalged ti nalinteg. Tinaimbag nga asawa, isu ti balangat ti lakay na. Ngem no mangyeg ti babae ti pakaibabainan ti asawa na, mayarig iti kanser amang runot kadagiti tulang ti asawa na. Di nakagundawayan ti natakneng a tao. Ngem memesa ti panggep ti managtakdakes, kayat naka nga alilawen. Makapatay ti sao dagiti managtakdakes. Ngem ti sao ti nalinteg, ti mangispal iti biyag, ti maisiksikat. Maitublak dagiti managdakdakes ket didan makabangon. Awan mabati akapututan da, ngem mataginayon ti pamilya ti nalinteg a tao. No nasaririt ka, idaydayaw da ka dagiti tattao. No nengneng ka, uyawen na ka. Nasaysaya at tigagangay at tao amang ged tapno at pagbiag na. Ngem ti agimbabaknang ngem mabisbisinan. Aywanan tinaimbag at tao dagiti animal na. Ngem naranggas dagiti managdakdakes kadagiti animal da. Adunto ti taraon tinagaget aman nalon. Ngem kinamaag ti mangdadayel iti tiyempuna kadagiti awan serserbina nga aramid. Tilaing dakes ti kayat na nga aramiden dagiti managdakdakes. Ngem natalged dagiti nalinteg. Masilwan ti managdakdakes kadagiti mismo sa una. Ngem ti nalinteg a tao mailisi na ti bagina iti riribok. Maibatay ti kungguna tayo iti sao ken aramid tayo. Awaten tayo ti maikari kada tayo. Ipagarop ti maag akanayon na husto ti aramid na, ngem ti masirip dumngeg ti pamagbaga. No masair ti maag dagusen na nga ipakita ti panakasuron na, saan lang ay kaskaso tinatakneng ti panakainsulto na. No ibagam ti pudno maipakat ti hustisya, ngem no ulbod ti sawem mabalikid ti hustisya. Sumugat akas natadem akampilan tinasakit asao. Ngem makapaimbag tinasaya at balikas. Saan nga agpaot ti ulbod? Ngem agtalinaed nga agnanayon ti pudno. Dagiti agpanggep ti dakes at dadakes nga agururay amang kella at kadakwada. Ngem dagiti agaramid tinaimbag at daragsak ang masarakan da. Awan ti dagas ang mapasamak ti nalinteg. Ngem pasig ariribok tilak amen dagiti managdakdakes. Kagura ti apo dagiti naulbod. Ngem kaya ayo na dagiti managtungpal ti sauda. Saan nga iparamag ti managem a tao ti ammuna. Ngem ti maag ibutaktak na ti kinaignorante na. No nagaget ka, maadaan ka iti panakabalin. Ngem no sadot ka, agbalin ka at agabo. Ti danag ti mangikat ti ragsak ti tao. Ngem na imbag asarita ti mangliwliwaken kuana. Usigen ti nalinteg a tao ti ugali na. Ngem mayaw-awan ti managdakdakes iti dalan. Saan ang magunod ti nasadot ti tarigagayan na. Ngem kinabaknang ti manggunod. Magunod ti nagaget.